Ou te faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei foi vaega o le aoauli o le aso Tofi lenei, faaiuiu foi le vaiaso ina ua see mai le tautua a le siufofoga o le laumua mai lona ofisa autu i Porirua i Wellingtone, ia i le tatou ofisa nei i Samoa. Faatalofa atu. Ia, manatu sa maua ia se faatautaiga ia ma le faatamasoaliiga foi a le atunuu mai lava i le taeao seia paia mai foi lenei taimi o lea ua faaiuiu ia tiute ma galuega o le aso. Ia, manatu ia sa faamanuia le Atua i vaega uma lava sa i ai le amataga o lenei aso. Ia, e, e le, e le galo lava ona faatalofa i le taliu mai o le tautua, ia, e le faafetai foi i le tautua a le au tatou aufaigaluega i le Ofisa Autu i, i Niu Sila, faafetai tele i lo outou sao i le tautuaina o le tatou atunuu, ia, i tulaga masani i vaega uma, ia, aemaise foi o lenei aso. Faatalofa atu i matua tausi, totonu o maota ma laoa, ia o fea foi se maota gasegase, afai o lea e te maua mai ai le tautua a le siufofoga laumua mai Samoa nei, ia faatalofa atu ma e tatalo pea le tatou polokalame, ia toe ia agalelei le Atua e faafoi vave atu le malosi ma le soifua laulelei, ia e toe maua ia le le malosi atoatoa ia mai taotoga foi ma gasegase ua aafia ai. Ia, mo tatou ia e galulue ma lenei aso, ia, malo lava le onosai, e le faigofie le mea. E le faigofie, e le faigofie le mea. Ia, a mo taliu mai nei le tautua i Samoa, ia e faatalofa atu ia e le uso ia Tavita, lea ua ma feiloai i lenei aso. Faatalofa atu Tavita. Ia, faatalofa atu i lenei vaega o le aso Tasesa, faatalofa foi i le sila maimoa faafofoga le atunuu i lenei foi vaega o le aoauli. Malo le soifua manuia, ia, faamalo foi le folau manatu, ia, ua tatou aulia mai le ogatotonu, ia, po o le afagalemu o lenei aso, ia, i tiute foi ma faiva ma lavasiga a le atunuu. Ia, faatalofa atu ai i ona tulaga faalupe mai lava i ona ao seia paia ona iu, tupu ma tamalii o failauga o faletua ma tausi, saoao ma le aualuma seia paia le malosi o nuu ma nai fanau iti. Ia, malo le soifua manuia, malo le soifua laulelei. Ia, o le tautua a le siufofoga o le laumua, ia, i Samoa nei. Ofo alofa atu foi i lau susuga Tasesa, ia, aemaise foi le faafofoga a le atunuu. Ia, tatou taufai faamalo ia i le agalelei ma le alofa o le tatou Atua, ia, i lana pule faasoa i lenei vaega o le aso. Ia, o le tulaga o le tau ia i Samoa, Tavita, ia lea ua ta molimauina mai lava i le taeao, e le gata i nei, ua gata ai lea o Fagaloa lea ta te talanoa atu ai, a, e te vaai atu le le matagofie foi le gata i Fagaloa. A liliu foi la i Siumu latou ia i le gata i fale i le matafaga a Siumu latou, oh, e matuai manaia lava taoto mai. Atufālega, a. Tulaga lagilelei o le aso. Ia, Moni lava. Faaiuga o le vaiaso, timuga, a. Fai si palasi o le timu i le faaiuga o le vaiaso na se i vae atu nei. Ia, lea ua manaia ua matagofie mai foi le tau. Ae faafetai foi i le Atua ua palasi nai timu i le faaiuga o le la vaiaso alii Tasesa. Maua foi nai suavai e le gata e faasusu le eleele ma mea toto, ia o maua foi nai suavai taumafa mo le mamalu o le atunuu aemaise nai nuu ma nai afioaga. Ia ua utiuti foi le faasoa i le tulaga o le suavai ua fetaui tonu ai le palasi o timuga o le faaiuga o le vaiaso. A ua fiafia ia matou le aufaifaatoaga alii Tasesa. Maua nai, maua, maua nai, maua nai uaga o faamanuiaga, ia e faasusu ai mea toto fai ua umi foi o taia ia si tatou atunuu ia i le la. Aua lea sa tatou maitauina i le amataga o le masina lenei, tele i o nofoaga o le atunuu ua paaa se i tulou vaega, ua mamano foi le vao vaega faapena. Ia ae faafetai o lea ua palasi nai timuga i le masina lenei o Oketopa. Ia e pei o le masina lenei o Oketopa e faasolo atu i le faaiuga o le tausaga, agai ia Mati o le isi tausaga. Ia o lea e faatulagaina le tatou kalena masani ua o le vaitau susu, ia po o le wet season. Ia ma le vaitau foi e ono apoi ai le tatou atunuu i le tulaga o afa foi, vaitau ai ia February, Mati. Ia, moni, Mati lava pei e tele na uma ai le vaitau lena. Ia, ae lea ua manaia e moi lava lea sa palasi timuga, ia lea foi ua taia le tatou atunuu i la i le la lenei vaiaso. Ia, suisui ai lava le tau, ia ae tumau lava le agalelei ma le alofa o le Atua i le tatou soifua ma le ola. Fai si aso o le la lenei aoauli lea foi sa aga mai luga o le auala, a o le mea e manaia ai, o le malu o le savili. Ia, na. Mea na e manaia ai. Moni lava. Manaia le malu o le savili. Ae maua le, la e maua le tausiga o le uli, aua o lea ua tea le tasi. Te iloa le taimi lenei ua tele ina agai ia le au galulue i vaaiga o taumafataga, ia aemaise lava i Matagaluega a le Malo, Matagaluega Tumaoti, ia ma nisi foi o pisinisi ma kamupani aua e o le ta o le tasi o taimi malolo, ia e ese mai la i isi vaega foi lele lea ua a, e o le isi e lunch i le ta o le tasi, tau na afa le tasi, aua e toe foi i totonu, ae se i toe omai isi, le isi vaega la e galulue e faagasolo le latou taumafataga o le aoauli, aua e faapena nisi ofisa e auauai foi lea, ia le faagasologa o le agai e fai taumafataga, ia ina o le serve ina o le mamalu o si o tatou atunuu. A o le manaia ia o le malu o le savili, ia i lenei taimi, o lea foi na ou agai mai nei i le tatou ofisa, e foi ua amata galuega a le Matagaluega o Leoleo i luga o le alatele, ia mo le saogalemu lava ma le tulaga foi lele o le siakiina o taavale e le i laiseneina, o laisene o ave, ave taavale, ia ma le tulaga o le saoasaoa faatapulaa, ia o lo o faatagaina e faapena ona femalagaai ai le atunuu i luga o le alatele. Ou te iloa o le manulauti, ia o le saogalemu. Taua tele o le saogalemu i lenei taimi, ia o tatou faasee atu foi le folauga a le atunuu i le faaiuga o lenei tausaga. E se toe fai se faamanatu a Tavita i le tulaga ta i ai i le vaega lea o le saogalemu i luga o le tetele. I lenei tatou atunuu, fesoasoani ai foi i tatou atunuu lea e malaga mai i galue i mo mea o faalavelave foi ia ma mea fai Samoa. Le e i ai lava nai Tulafono foi lea e fetuutuunai aua e le tutusa ma o tatou i inei pei e fai le faautauta ma le mataala foi lele, ia e fetuutuunai ai le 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 avega o le taavale. Tai pei la o tatou i inei, ia e e tele e mafai lava ona e alu liliu i le le itu agavale foi lele pe a avanoa. Tusa po o la e mumu moli mumu. Ia aemaise la le mea lea, o le lato o le taavale o le tagata lea i fafo foi lea faatoa sau mai fafo e le malamalama tele. Taua le aganuu faaavetaavale a tatou i inei foi lea pei se aga masani. Tu loa lea i luma, o la e alu i Tulafono a fafo foi lele e tatau ona Seiloga e mea mata. A o lea e pakapaka tu mai la le pu o le taavale a lea i tua lea e inaina atu i tua. Ae tatau ona Lava lona sa'i. Lava ona sa'i, onosai mai o lea e mafai ona i ai nai vaega foi lele e ogatasi ma Tulafono fafo e faamanatu foi i le tatou feoai nei, aemaise lava le mea lea o le pu. E le masani le tagata i fafo lea o le pip pip, e i ai le pu, ia, talo foi lele, a, seiloga o le faalavelave faatoa e pu o le taavale i fafo, a, ae. E sao lelei lava lau susuga Tasesa aua e taua le vaega lea ua ta talanoa ai. A o lea foi ta te matauina lenei i le talafatai o Apia, toatele ia o le mamalu o si o tatou atunuu malaga mai atunuu i fafo. O lo o faapena foi ona i totonu o si o tatou atunuu i lenei taimi. Ma ou te iloa o le lolotoga lava lea e oo lava i aso fiafia, o lo o malaga mai pea le mamalu o le tatou atunuu e asia ia aiga, ia, aemaise foi o faalavelave i totonu o aiga e pei o saofai, o maliu, faaipoipoga, ia ma vaega uma faapena. Ae taua la le vaega lea ua ta talatalanoa ai, leaga e sao e, e, o le isi vaega foi lele i Tasesa, se o la e pe na o se sekone talu ona mumu le moli meamata. Sole. Sole. A o le vaovaogata mai a tama ia i tua e matautia. Ia e tau le masani ai ia tatou ia malaga mai atunuu i fafo. A ua ou manatua le tala a le isi faifeau, e masani ona fai faapea, e te alu loa i luga o le alatele, faauo loa ia Iopu. O le sifi e onosai. Lava le onosai. Ae pei o le isi na itu, ia lava foi le onosai o tatou le au ave taavale. Taua tele le mataala i lenei taimi ona o le faaitiitia lava o faalavelave e ono tupu mai. O le isi itu taua alii lau Susuga Tasese o tatou laisene foi ia e faaaoga i atunuu i fafo. Ia. Aua e mafai ona e sau lava ma lou laisene lena, na e malaga lea i le tatou ofisa tutotonu foi lea o Pulega o Felauaiga i luga o auala televavave le LTA. Ia e Lea ua i faatumu ai Matautu. lau... Ah, Lea ua i... Magafa i Matautu. Lea i o i O i Vaitele, tatou ofisa i Vaitele. E Ia. faatumu ai la i ina lau form po o le pepa. O le pepa la lena, ia e te fealuai ia ma oe i Samoa nei, pei lava e, aemaise o le tulaga o le saogalemu i luga o auala televavave. A o le taua lena, ia o la ua galulue atu Matagaluega o Leoleo i lenei taimi, ia, mo le saogalemu o tatou i luga o auala televave. Lea foi ua tuu aoga nisi fanau e le o feagai ma suega. Ia, a le alu lava isi. O la e alu Faauma lava isi. taeao isi. Ioe, a o isi fanau ia na fai atu suega nei, lea na matou fetaui nei ua tuua atu. Ia, o le ma faamalo atu foi i nai fanau, aemaise nai matua. Malo Ia, lava. o lea ua aga mai e piki fanau aoga, o lea ua uma suega, ia, o lenei foi aso. Ia, aua e toetoe taeao alii, ia, faamaina lea o suega taua lea o lenei tausaga mo nai fanau o lo o feagai ma latou suega taua, ia, o le faaiuga o lenei tausaga. Ia, ma tatou faasolo atu ai lava lea i le faaiuga o lenei tausaga i suega foi ia ulufale, ia, o Oi, ia. suega e te ulufale atu ai i le isi kolisi, ia, Kolisi, vaega ia. faapena. Ia, o lea lava e faagasolo, ia, e pei ona masani ai lava o le faaiuga o le isi tausaga, ia agai atu i le amataga o le isi tausaga, ia mo le tulaga tau le aoaoga. E pei o nai vaega taua na, ia, a o le saogalemu i luga o auala televavave, taua tele le faautauta. O lea e matau atu i suega o ananei i le vasega 4 agai i le vasega 6, lea sa le vaega lea o mataupu o le Igilisi. Igilisi, ia. Ia, so, a le vaega la lea i le vasega 8, le aoga tulaga lua lea e matau atu, ia o le suega le social studies, ia ma le vaega o le health ma le, mo le PE. Oh. Ia le tama la lea faasaienisi lea o le PE sa ou sili ai la aso. Ia, tama lea, le a faapea o nei la ta vasega PE, e laga atu la taato na o mea taalo a. Tau leai ni api aoga e ua tele mea taalo a. Ia, o taeao la, o le vasega lea 4 agai le 6 le vaega tama o le maths, o pei o mataupu faigata ia. Ia, vasega 6 o le science, faasaienisi, ia, ma le numera foi la le vaega la le vasega 8. Ia, o nai suega, malo lava nai fanau. Malo nai fanau. Fofola le api ia, ae Facebook, o le matua manaia o lena stai. O se mea aoga. E i ai, a, Tavita, e i ai, e i ai ia fanau. Ou te le iloa i ai so, Ia. ai pei e see le mea le latou fai mea aoga. E le mea lea o le musika, ae, ou te le iloa. A, ou te mas, e, ou te iloa e au ia i lou talitonuga e i ai le afaina. Ae pei e see, o le isi tamaitiiti e te vaai atu le alu o le, o le, o le study foi ma umi na, a la e musika. Sao lelei. Musika. Ia, e le, e tailo. E eseese ai lava ia tagata foi ma le faatinoina o latou foi faatinoga o latou foi matafaioi, ia po o latou foi filosofia. Ia aua o le isi tagata e faapena e see foi ia le lea foi lea e fiafia e fai le galuega, ia pe a pe a pao le musika. Pao le musika. Ae i ai foi tagata e matua musu ai e i ai se mea e faalavelave. Ia, ia aemaise lava la i tulaga o meaaoga aua o le pei o la ua e concentrate foi lele i lau lau galuega la e fai. Ia ae a sau la ma le musika ae toe concentrate i upu o le pese, ia ua le iloa la po o fea lea la ave i ai lau ia lou mafaufau i lena taimi. Ae pei e faapena lava lenei talutalu fou. Io, e sa. Ua matua fiafia e faalogologo musika ma fai le meaaoga. Ia, o le vaega taua, ia maua se ai mo nai matua. Pe musika ma fai pe le musika, a ia tautuana ia maua se ai mo le tapuaiga a nai matua. Ia i le faaiuga o lenei tausaga tau le aoaoga, aua lea sa e faalauiloa foi i le amataga o lenei vaiaso le finagalo faaalia o le Faatonu Sili o le Ofisa o Aoga, le Afioga ia Aeau Chris Hesselman, ia mo le faatautaia o suega a nai fanau. Faamalo atu foi i nai faiaoga, Ia, au sao lelei faisuega, sole. o ulu aoga, faamalo lava le onosai. Ia, aua e uma, e uma o fanau ae, ae punonou le po atoa le mo le faiga o le, o le togiga pepa. O le maki, Alu o le togiga pepa au talatalanoa i mea ia o musika. Na oso mai i fafo o take ma le isi taavale sa patui ai le musika. Aga sau a taalililili le musika. Pake musika. Mai e ua gasese alo ka faku le pao o le pao o le pakui o la le musika. Ae aua le vaitaimi nei alii Tasese ua ou lave tala. O musika e ua maua ia tatou i le taimi nei, e sao ai la taika. E pao le gasese o le fatu. Ia, nei vaiaso, ia, o lo o sologa lelei mea uma lava i le tatou atunuu. Ia, matauina foi o lo o sologa lelei le tatou Fonousu a le sui faipule o le Fono a Faitulafono, le tatou foi, latou foi galuega i lenei aso, o tatou o le tatalo lava. Ioe. O le tatalo lava. Tatou o le tatalo lava o lenei vaiaso, ia, a o faagasolo foi le fonotaga a le Palemene, taitai foi o si o tatou atunuu, ia, a o auiliili ai ia le faaiuga o le Komisi o le toe lauliliuina o faaiuga o le Faiga Palota 2021, o lo o faaalia i ai finagalo ia o taitai o le atunuu. Ia, a o le tatou pitolaau, leai, tatou tatalo, tatou tutū faatasi, e agalelei le Atua i taitai o si o tatou atunuu, a o faatinoina foi le latou foi pitolaau. Ia, i lenei taimi, faamalo atu ai ia i taiulu foi o Matagaluega o lena e i ai i fonotaga a le Palemene, ia, aemaise foi ia sui usufono taitasi. Ia, malo lava le onosai, malo foi le galulue, ia, mo le manuia o si o tatou atunuu. Ia, la vae foi o le tatou polokalame lenei ma le tautua siufofoga lamua mai Samoa, le pese a le ava o le pese ua tatou iloa, ia, o le musika lea e faaigoaina o taua o le pipa. Ua ou manatu i le pele, teine lalelei, ua malaga nei i le valele. Taimi uma lava o te miti, ia oe lau pele sili, a o lenei ua leai se tini. Oh, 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 lau pele moni, e tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, lau pele moni, e tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Suiga lava o le olaga, ua tele foi o tausaga, a o lenei e le sui e sautali. O au e pele ai, ai ua e le fai mai, a o lenei ua ou toeaina. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Ua taunuu nei Niu Sila, toe malaga foi i Amerika, ua le gata ua sui le vai, sui foi foliga. Aua nei galo mai hamo, i toe foi mai i se aso, la nei le amatasi toe vai au. Oh, lau pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. pipa pipa, pipa pipa pipa, pipa pipa pa pa pipa pa. Pipa pipa pipo, pipa pipa pipo, pipa pipa pa pa pipa pa. Oh, la pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. O le olaga o Samoa e manaia tele lava, e mavaevae ona tulaga i le soifua mai o tagata. Paga ona manaia, aemaise le mamalu o oe o ia ma au, ia iloa ona mamamatau. Ia, faatatou, toe faatalofa atu le tatou atunuu, ia i lenei lava ua see mai le tatou taimi, ia lea ua toe kuata ona ta lea o le itula e 2. E vave lava le alu o le taimi i le mea lea pe a tatou matau atu i ai. E na ona ta o le 12, uma le aso. Sao lelei ia. O i nei, o lenei Tavita i le tatou nofoaga i le i luma maota o le tatou ofisa nei, ia o le ituaiga leo lava ia ou te iloa lea e lagona mai e le atunuu, o le ao ma le po, e feei lava leo o taavale afi, ia a le vaega ia o le falemai. E tupu lava faalavelave i taimi uma, taimi uma, taimi uma lava. Ae alamu atu loa la le taavale a le aufuimu foi lele, alu atu taavale laitiiti, ona tailoa loa foi o se faalavelave tau taavale. Ae alu atu loa la le taavale lapoa, ona tailoa lea o le mu. O le mu le mea lea ua sosoo. Ia, o le vaitau e le tele o le mau faalavelave i lenei taimi. O lea sa e mafuta ma e faatasi atu i le amataga o le o le faasoa foi ma le polokalame lea ua tuufaatasia ua taua o measina a Samoa, measina. Lea ua faatautei amata ia le feiloaiga i le aso. O le a le mea lea sa amata ai nei i le Papaigalagala faamolemole Tavita? O le faamoemoe lenei a le Iunivesite Aoao o Samoa lea sa amatalia i le aso. Ia, ma o le polokalame ua faaigoaina o le Measina Samoa 2023. Ia, ma e o le taeao nei la, ia, sa amata lava i le tulaga e pei ona i ai sauniga lotu. O le ave o le feiloaiga, ia ona sosoo ai lea o le resitala, o le resitala o sui auai i le polokalame, ia ona faagasolo ai lava lea e pei ona i ai ia le lauga foi ia na afioga i le Professor Tuifaasisina Patila Amosa, ia o le Vice Chancellor a le tatou Iunivesite Aoao o Samoa. Ia, faatasi ai lea ma le lauga na sii, ia, o le afioga ia Agaseata Tanuvasa Valelio Peto, ia, o le Minisita Lagolago o Aoga ma, ma Aganuu, ia, a si o tatou atunuu e pei ona i ai le faamoemoe lenei. Ma e lua la ia aso e faatautaia ai, lea la na amatalia i le aso, ia e pei o tele ai i le aso le faafeiloaiga. Ia, o taeao, ia, o le a faagasolo ai loa ia le faataatitiaina ma nisi o polokalame, lea o le a faatalanoaina i totonu o le faamoemoe lenei a le Iunivesite Aoao Samoa e pei ona amatalia i le aso, i le aso. Ia, ona sosoo atu ai foi lea ma le aso a taeao. Ia, ou te iloa o le a maua ai foi sina tatou lipoti i le aso a taeao, ia, mo lea foi faamoemoe o le Iunivesite Aoao Samoa. Tele ia fuafuaga ia e matau atu i le faaiuga o le vaiaso. O nei foi le aso, ia i le fale fono lea le TATTE a, o lea ua amataina ai le polokalame faasoifua maloloina i le Ekalesia Asofitu latou ia le Pasefika. Ia ua mai ai ona sui mai Fiti a, mai le Pasefika latou ia e faia i nei foi lele faatauaina o le soifua maloloina e faaigoaina la o le 10,000 tamatamai vae, tulou lava foi le faafofoga mai a le atunuu. O le agaga foi la o le polokalame lea e matau atu i ai, o le tulaga o le soifua maloloina o tatou tagata, aemaise lava la le tulaga lea mo le o le taumafa, ma le tele o faamai le pipisi foi lea, pe o le suka, toto maualuga, Pe mafua le taumafa. A o le taumafa la, ia, tele la, e pei la e patino lava la i le mai suka, tulou foi ia i le mamalu o le atunuu e aafia. Ae le mai suka lea ua sau nei ua fai si maualuga foi o faamaumauga a le tatou ia soifua maloloina. Moni lava. Ia, o le agaga moni lava talanoa loa le gagana sao lava o le polokalame, o le faasaoina lea o tamatamai aao la ia e foi lele faamaumau, e maimau foi lele mai le mai suka. O le, o le, o le tautuana la ma le amanaia ma le faataua o le tulaga o le soifua maloloina tausi o le tagata. Moni lava. Tagata lava ia. Ia aua e le sau lava se isi. E le sau lava se isi mai. Sao lelei. Mai ia tuan tuan le se avatu le mea lololo lea. O taita, o taita e a. E E tausia lota soifua maloloina e tai pei o le faaupuga masani oi le masani ona lu'i ai tatou i le Matagaluega o le Soifua Maloloina e faapea mai o lou soifua maloloina o lo i ou lava aao. O lo o i lima o le tagata ia lona soifua maloloina. E ala la lea i le take care ina e le tagata ia o lona soifua. E le gata o le taumafa, ia a o le soifua foi lele o le faaafu, vaega faapena e maua se taimi e faagaoioi ai le tino. Ioe, vaega faapena. Ia ma le pei o le laualuga lava foi lele lau susuga Tasese ma le faafofoga a le atunuu, o le taumafa i meaai paleni. Ia, ia tutusa ia taumafa foi lele i le taeao, maua sina esi po o sina popo tulou i le taeao, aua pei o tatou, o lea e maua ai tama ia o fualaau aina. Ia, po o sina kapisi, po o sina laupele i le aoauli. Laupele Ia, matua manaia. Ia, ae le o le ituaiga vaega foi lele tusa e falaimoa le taeao, falaimoa le aoauli. Meaai falai, a. O le mea te fai, se i fai lava se tatala i le mea lea, a. O i latou ia e au mai fafo, e foi lele e tau feoloolo le faasoa foi lele pe a faatusatusa mai a tatou i nei. Ia, e tele foi ina la e maua le taumafa taugofie mea. Ia, e lelei lava la latou fika foi. O tatou i nei, e pei lava e pei lava e tele ina fai ai le tala foi lele. Ia, e tau leai lava se mea o lea e tau faasoasoa lava le taugata o le mea. Ae lapopoa atu le toatele o lea e nonofo i nei i lou fafo a. Sao lelei a. A talu ai la, sole e tele lava le meaai o le taumafa a, e manatua, maua fua le aufai misiluki, maua fua le tamu faikama, o le manioka ia e le, e le, e le faigata le totoga, ia o le a eli ma le ufi mea faapena. Ua manaia. Fua le fuata ulu, a, fua le fuata mango, fuata vi, avoka. E a vaai la, na sona aai e loa lea o tatou i nei, a vaai la le sesela. Ae, ae sao lelei. Aua o le isi le itu taua foi lele lea ua tapa ua ta talanoa i le vaega lea, o le, o le vaega foi lele o le, o le itu foi lele o le, o le isi taimi, o le ova foi o tatou i le mea taumafa o le meaai masoa. Ia. Ia, ae o le, ia paleni, aua e pei o le vaega lea e tau mai e le soifua maloloina, ia paleni le taumafa. Ia paleni lelei le taumafa. Ia ae manaia la lau, lau vaega lea ua e taua i lenei vaega o le aso. E omai nai tagata ia tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, sole, o la e seki mai le fika. A o tatou i inei, sole, ua matua tele lava le faaletonu foi lea, tulou le faafofoga a le atunuu. Ia ae pei o nai vaega taua na, o le, ma, o le vaega taua foi lele, la e maua le vaega i tua o lou maota ma lou laoa e to ai lau laupele. Ioe, laupele. Toto ai lau Isaraelu, ia toto ai sina kapisi po o sina, aua o le matou faaitu, tulou le faafofoga foi a le atunuu le, i o i Falelauniu i le matou foi pito, tele o aiga, ia o aiga foi ia e fai a latou fanua faatau. O la, o lata la ia tilotilo i fanua faatau nei ua uma ona faatoa, O le isi le itu ua ou tilotilo au ia i le tele o le sao o le poloketi nei o lo o faagasolo. Ia. O nisi o fanua sa tele lava e, e tele lava ina tuufua, ia, e maua lava le popo. Ia, e maua foi ia tulaga o le, o le aofai vaega faapena. E fea la lea e te saunoa, le faase, o Vaitele. I le agai atu, le i Falelauniuta. Falelauniuta, ia. Ia, faasosoo atu ma nai le nofoaga foi lea sa i ai le falepuipui tuai. Tafaigata, faasolo atu ai la i nai area na e oo i Nuu. O le tele la o nai fanua ia, sa matauina ai pei o le togafai, ia o le toganiu tulou. Ae o le talu ona toe lalaga i luga ia le tulaga lea o le poloketi, ua ta toe vaai ai ua toe faatoa lelei eleele o aiga, a ua ta alu atu la, ua tu ai le greenhouse. O la ua toto ai le kapisi. E ua lou fai e le Ofisa o Faatoaga mea ia ae faatau ma avatu. Ae pei o loa ia lea ua avatu nei i lalo o le pili, lalo o le polo, aua o le tele o tagata e maua le avanoa e faasoa ai. Talatalanoa ai foi, fai, manaia lou, manaia lau, au greenhouse, manaia foi au, au mea toto. Ma ia, o nai mea sa maua i le poloketi a le matou itumalo, ia o lea na aumai ai loa nai mea ia lea la ua ou sau e tau faaaoga atu nai oloa ia na avatu. Ia ae pei o nai vaega taua na ua tele ai foi le suiga, ua mamā uma ai foi ma nai fanua ia, sa tele ai na, na vao toganiu ma, ma nai aufai vaega faapena, a ua matuai faamamā uma. Ia ua alu ai lea i totonu le tama lena i le taimi lenei, o le Isalaelu, o le green paper, a, tama foi lele o le pepa foi lele, a, o le tamato, o le kapisi, kapisi vai. Ia ua, ua manaia ia le matamata foi. A, ae ua ta toe nofo ma ota mafaufau, ese le aoga tele o nei vaega. Ia aua e, o lea ua amata atu nei, ia ma ua, o, o le, o le vaega la taua, na amata e faapea le saunoaga a le tagata e ona le, ia, o nai mea e tausi ai le aiga. Ia ua alu alu ua, ua tele ina, na matua ma lelei, ia ua lava foi le aiga, o la la ua tele ina lau foi lea e maua le seleni. Pea oi so, ia lea foi la e aoga foi nai vaega ia. Ia o lea e tausi ai le aiga, toe maua ai ma nai seleni. Ah, ia e pei o nai vaega taua na ua, ua ta talanoa ma ta oo i itu ia. Ia ona o le tulaga o le soifua maloloina ma le tausiaina o le soifua maloloina, taua tele i lenei taimi, ia le tausia o le soifua maloloina. Faamalo foi i le Komiti Faafoe, ia o lo o faatautaia le tatou polokalame lena i le eleele fou. Ah. Ia, i le, le Maota o le Tate, a. Oi, o le Maota o le Tate. Nei ma taeao ma le Aso Toonai. O lona uiga e... So o se isi a. So e te alo e siaki, siaki fua, a. Siaki fua, siaki fua lou toto. Ma aoaoga ma semina la e fai ai. E i foi mea na e tufa ai. Ia ma taumafa fua ai la le tama o le wikipiki, o le cereal, Manaia. fai fua la a. Ia e te uso ai e taumafa ai pe a oe, a pe a leai se meaai lelei foi lele i le fale a. Uso mai tau samina faamavae. O lea ua e Ia tipi semina e sau se lea ua e faia le lea ua e faia le tala a le isi toeaina alii Tasesa. O lea ua uma nei le galuega a si toeaina lea. Tufa nei la pei o le aualii ia na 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 faatinoina le galuega. Lea la i ai ma nai tama foi e tamaiti lava o le tuaoi na o atu e fesoasoani i le galuega. A ua tufa nei lava ua uma ona tufa tilotilo atu la le aualii ia fesoasoani, tetele lava pei o le aualii ia ae tau le igi a pe na o le tai $10 le latou tupe na tufa. A tu ai i luga o le laiti ae fai le toeaina mai, Toeaina, se malie se o lea foi sa matou tigaina ua alu le vaiaso matou palusima. A o le tu a le toeaina faliu mai, Ea, ae galo ia outou le ai ma le inu a. O le kau mai O le kau, o le kau i, o le aga ai ma feinu le vaiaso atoa ngai kau mai ai. Talatalanoa i mea ia o faatoaga. Sa o ai loa toeaina na faatoa fai lava la le mea lea o le greenhouse. E le tele la se greenhouse ae fai autafa o lona fale ae toto ai. A o tafa, o fafo la, o se faasosolo ai le maukeni. Ia. O le maukeni muamua fai mai lona toalua na fua o fanua, manaia o le maukeni. Ua alu toeaina lea tau tuu totonu faatu luga o lana kapoti. Oh. Le maukeni manaia. Ua fiu le loomatua e le tinā e tauanau mai fai mai so ia, O ke magumagu e ke ua ma, ke ua leaga. Musu ka maro e whaonga mau ke ia. Ua musu e whaonga, ua musu e whaonga mau ke ke ua leaga. I se mau ki ngā me kuku. Ioe. Ua se e atu e lau lea mau ki tua musu e whaonga. Usa le mau kengi whasavili le mau kengi ko ia. Ia, a lenei vaega o le aso ma le maimoa faafofoga le tātou atunuu. Ia, faamalo atu le onosai, malo le galulue, lea ua toe see atu tātou ia mo tiute ma faiva faaiu o lenei aso tofi. Malo lava le galulue. O lea foi ua tātou see atu i le lamalama faaiu o le masina o Oketopa. Ia, ma taualuga ai foi lenei Oketopa lenei tausaga, toa tatou toe maua se isi Oketopa i le tausaga fou 2024. Ia, pe a taupuleola e auli atu i le agalelei ma le alofa o le tātou Atua. Ia, totoe ai loa lea o masina e lua, uma ai foi lea o lenei tausaga 2023, ua o le masina fou li Tasesa ma le maimoa faafofoga a le atunuu. O le masina fou o le tele lava o le masina fou o tulaga o sauniga o faigame, faigataulaga ekalesia. Le isi na faamoemoega tele lea e tapena i ai le tatou atunuu. Tele lava o ekalesia e faatinoina latou faigame ia ma faigataulaga ia i le masina lea o Novema. Ia ma taualuga atu ai lava lea i lenei tausaga foi, ia, i faalavelave ma tulaga i polokalame ma lavasiga, ia, i totonu o nuu ma afioaga, aemaise lava i aiga taitasi. Ia. Malo, faatalofa atu ia i latou e mafuta mai i upega tafailagi, ia, tatou polokalame lenei, nei aso tofi, ia, ia, fai lava tala a si faafafine no fai mo fai atu ia aoaoga faasoifua maloloina a le komiti tumā le le afioaga foi ua atu sui o le o soifua maloloina. Tau faaitiitia le taumafa tatou i meaai masoa. Ae faalaitiiti le talo, ae faaseuapa loa ma le faafafine fai mai, oka, ia o le a tau kipi atu maso ae fai mai e ku meaai faamasoa. Tau kipi atu maso ae fai mai e ku meaai masoa. Ia, ia o le aoauli ia, ia, malo galulue. Faatalofa atu ia Eric Kamaoe le mafuta mai tatou leitio, ae se i se i vae foi si tatou musika, se i tatou toe taliu mai faaauauina le tatou tautua. Thank. Musika mai le RSA, ia, aumai lou fatu, oi, sole faape, pei e tau alu atu ai ma le fatu o tāua le aoauli, a, o pese, ua pei ua te i a ua faaseuapa le isi agai i fafo o le fale Samoa ma autilotilo, ua faasolosolo lava mafaufauga ae faagalo le tautoga, e, faasaga mai totonu ma fai faalelei a. Ia fai lelei a. Fai faalelei a. O le, o le isi foi mea li lau susuga Tasesa, a alu atu foi le pese a la e a faapea o la faatoa gaioi ia gasesega foi o le afiafi. Ia po o la foi ua, ua foi nei ua asu ia tausamiga o le aoauli. A la ua toe eu o le toeaina le logomatua mai, o le kapese. O le pese na masani ai i aso ia. Ae a o le faiga la e isi faiga le ua aumai a le saeuga o le meaai foi le kaleve a pea le kaleve aumai a lou alo Ae mu loa. Ua mu le mea o le fua le pese. O le fua o le fua le saveu le pese. Fua le saveu le pese. Aia, e sao e kala koe inga, e fua lau ka i le kea. Ai wai e sao lelei lava le vaega lena ua e saunoa ai li Tasesa. Aua o le, o le taimi nei lau toe lau toe ma lau toe fai atu le toeaina le loomatua mai, o le pese lea e leai ona toe faalelei ai le kamisa. A lea ua fai mai le kala a le loomatua, leai. A matou fai le pese e leai ona e savali mai ou kuli la ou te tu ai. Ua laa ma savali kulivae. A o le isi la fai mai, o e manatuaga le pese lea, ou te le o toe fia faalogologo i ai. Ioe, ia, a faapea o le vaega lena alii Tasesa, faagalo futia ua sola. Ia, ioe. Tatou o i luma. Ua manatua foi o taeao e maua le totogi o le isi. Ia, ia faagalo nei. Faagalo nei. Faagalo nei ae koe manatua taeao le totogi. Faagalo nei ae koe vaai le, vaai le ka le ke alu ma oe taeao. Ia, lele. Ia, e le galo ona afea le tatou tautua mai Samoa i lenei aso. Ia, afai foi ua afea e faanoanoaga ia nisi o tatou aiga ma paaga o le tatou leitio, ia, agalelei le Atua ma faamafanafana foi ia ia lona agaga ia i aiga faanoanoa, a o nisi foi ua i ai mafatiaga foi lele po ua i ai foi se mea ua mamafa o lenei aso, ia, tatalo lava, o le tatalo lava le mea pito sili ona taua, ia tuu i le Atua mea uma lava e aumai lava le toafilemu i le taimi a le Atua ma le tali, ia, e matua uaua lelei lava ma faamalieina ai tatou. Ia, ae i ai lava taimi tatou te vavevave ai i le mea pei o Aperamo, aua se o katina ia mea i nisi taimi foi ua tatou naunau. Faamalulu atu Tasesa, e le o Aperamo na vave, na vave Sarah. Manatua o Sarah lea na fai si toeaina mai, te, aua o aso ia ma le, ma le, o le igoa sa faigoa e Sarah ia Aperamo, ua ou matamata i le video. Ae a oo nei la na tali ia Sarah ia Aperamo mai, "Yes, my lord." Ia. Ioe, a la e tali le tama o le aiga, fefe pe a koe faapena mai se kiga lenei taimi. Ah, Tasesa. La fai a koe le tama o le aiga mai, "Yes, my lord." Ioe. Ia, ua o nei aso ua tele a mea, oh my God. Ua sese le mea. Ua sese mea. Ua mea sese. Ia, ua mea sese ia. Mea sese a mea nei aso. Ia, laga o le aso tofi. O le aso tofi lea ua tatou i ai. Faamalo le onosai, malo foi le galulue, ae faamaise atu le tatou polokalame i nei aiga. Ia, aemaise foi ia i latou o lo o tagi mai ala ona o le tulaga i le motusia mafutaga. Ia, agalelei le Atua. Nisi foi o aiga i le aso alii Tasesa, o lo o alaga i le leo o le fiafia ma le faafetai. Ia, ua faaopoopo le fuainumera fou i totonu o aiga e ala i pepe fou. Ia, viia le Atua. Ia, e toesea lava nisi, ae faaopoopo lava e le Atua ia tagata i lenei lalolagi o lo o tatou ola ma tatou soifua ai. Ae taua tele le vaega na pai ai lau faasoa i lenei aoauli aemaise foi le maimoa mai a le atunuu, ia, o i ai foi i fita ma faigata o le savaliga ma le folauga, ia, o le Atua lava le tali. E i ai foi taimi e, ia, e osofai ai tatou i manatu, ia, o le Alii o le lalolagi, ia, ae onosai. Tatou tuu i le Atua mea uma e faigofie mea uma i aao agalelei ma aao alofa o le Atua Alii Tasesa, aemaise o lenei taimi, lota matamata atu i luga o upega tafailagi ma le faanoanoa. Ioe. Tele lava o tagata e ave o latou mafatiaga i luga o upega tafailagi. Oh, na e alu atu lea ma lou mafatiaga na o le tasi, ae uma ifo, ua matua tele lava ma lou faafitauli, ona o le sese o le nofoaga e te nofo ma ave ai. A la e i ai Iesu i Ioe. tafatafa, a. A mea e te le tago e ave ai Iesu. Ia. Mea le filemu ma toafilemu ai le aso. Ia ma aumai le tali lelei. Tali lelei. E le pei o le isi maliu lea na fai i le tausaga, leai o le tausaga i ona tua. Ou te manatua le tausaga i tua na matou o ai la i le faaitu le a le taua le afioaga. O lea la ou te matou te o atu e toe avatu i tua mo mea o mo mea o taga racer la na matou foi atu i le faatau. Matou atu loa la au tua ia taga racer la. Ou te tofo atu, la e tagi lava le alo o si loomatua lea. Tagi lava. E ese la le ituaiga tagi. Oi. Atu e pe faalii. Pe tagi avaavau lou matua. Ou faapea loa, e ese le mea le... A ou faalogo atu o fesili i ai lona, lona aunty la na sau mai Niu Sila. Oi, I mean Tutuila. Fesili lana, o le a ea le mea e faapena ai? Ua kaka, ua ai lava lau pou saimini ua ai lau pou saimini. So e faapea la e tagi le tina. Faapea la e tagi le faapea la e tagi le tina, a o le pou saimini. E tagi le pou saimini ia. Faamolemole faamo'i ia nei mea e fai nei aso. Sao. Ia aua e lelei, e lelei pe a tagi le pou saimini. A leaga la pe a fai o la ua tagi pe a faapea foi lele la ua leai se mea ia o tuu atu e le faamuli. Ia aemaise lava le a foi nei fatuaiga tausi, ia po o ta matou ia le au galulue i uta le vao ma le aufai atinae, la la ua uma nei na fai le galuega foi lea la ua ala atu i tai le faamuli, ae leai la se taumafataga ua tapenaina, e lelei lava la le tagi le tagi i le pou saimini alii, ae a maua la le ituaiga tagi lena ua matua leai se meaai, ua le iloa la po o le a le ituaiga faana e faana ai. Na usu loa le pese foi lele, Fia vaai atu e vae sau. O la ua valaau pe i ai se isi e afe mai. O lea e faailoa mai e se tasi o sui o le tatou au maimoa i luga o upega tafailagi po o le lua matua timuga ma savili. Manatua foi lalo Wellington o le, o le, o le nuu savili e tele le mea. Ah, hurricane. Lea e sau ai le au le I hurricane. Ia lea la e ia e matua hurricane a toe hurry uma mea uma. Ah, e, ioe. Soli, ia, e uma le hurry, kala hurry loa. E, a ua umi au ke le koe faalogo o au i luga o le auga le hurricane le super E iai lava le taimi. Ia, faamalo atu, ia pe a faapea o na e fai si savili ma palasi timuga i nai ia outou, ia o lea e fai si susulu o le la ia matou i nei Samoa. Fautuaga masani li mo tatou atunuu i nei Samoa. Ia, pe a faapea foi o lea e maimoa mai nisi o le tatou atunuu i luga o le tatou polokalame i upega tafailagi, fai ma mapu ane i le paolo. Fai sia asa o le la, fai foi ma fai sina vai taumafa, fai sina vai malu. Aua o le isi taimi, a tatou naunau tele i feau ma galuega, e galo ai ia tatou ua alu le aso e le i e le i maua se taumafataga, ia pe le i maua se malologa, ia ona avea lea ma vaega e faatupu gasegase, ia ma faatupu mai ma aafia ai i mai o le tino, ia pe a le maua le taimi, aua e uma le lalolagi nei ma le soifuaga nei Lee Tasesa, o feagai lava tatou ma feau. Ia, feau aso uma, o le olaga lena a tatou, o feau ma galuega e gaoioi ai. Ae a pupuu loa lou loto tulou le faafofoga a le atunuu i au feau, galo ai na e malolo, maua se mapusaga, maua se vai malu, ona faatupu gasegase loa lea, ma avea ma mea e faatupu mai ai. Leai lava se mea e faatupu malosi alii Tavita i le i aso faapenei vevela, o le niu. Sao lelei so. Niu malulu la vai la e sa toe alu atu ma le aano. E i malo, e i tatou malo e o mai. A mai o atu loa i le latou aiga i tua. Ia fai atu loa, mai, mai la le niu, mai, sau loa ma le ato niu. Palasi lalo le ato niu, mo laua foi lele. Ae tofu niu ai lava tagata o le aiga sa nonofo ai nei le tofu niu. O ke ofo, so, lea foi kua mai ngai ka ko malo. Te sao ai lea o le kala, e ke ofo. Lea foi kua mai ko koe whaalailai mai foi. Na mai loa la e o mai tau mafto, totoe mai loa niu e lua fai atu, ia malo a, mai ia nā niu e ave tuu i le mapusa aisa. A lea nofo i nei niu. Sao lelei. O le, o le a foi nei o le, e tele ai na maua ia le taumafa o le niu i le faasolo atu lea i le agai atu i le malae vaalele. Ia. I nai tatou tamai flea maketi foi e. Tamai maketi tafaala. Ia, tafaala, a. Ae o le taimi la lenei, le agai atu foi o i si o matou foi pito i Maa, Ua i ai, ua i ai faasolo atu foi i Aleipata, ua tele foi nai flea maketi na, e i ai le flea maketi na ou tau atu ai nei i le afioaga o Laulii la e maua ai le niu, faapea foi le afioaga o Lutuanuu, la foi ua i ai flea maketi. Te sau la e paka ai nei ia taavale a nai palalagi turisi, la e taumafa ai la niu i ina i le afioaga o Lusoalii. Oh. Ia, o la la e ua ou faapea sole, o lea, a o aso ia ia matou i le matou pito, seasea e maua atu ni tagata e faatau ia ni niu i, i le agai atu lea i Maa, masalo pe faatoa maua i le agai atu lea i matamatagi i Aleipata. Ia, a o le agai atu lea ia Noamaa faasolo atu ai, e seasea maua ia ni nai faatau i o. O le taimi lenei, ua matua tele lava o tagata e oo foi la i i le Togo. E lalo atu le aega foi lea i ina i le Togo, ia, o na foi o lo o i ai tamai flea market, tele foi le niu la i ai. Manaia tele. A o le manaia la o le vaega lea e taua alii o le niu foi lele la faatoa palasi lava. Yeah. Fresh. Ah, Sa aua e maua foi niu i, i a tatou i Niu Sila. Ia, a o tama foi ia e le, e oo atu i o e moi lava ua fai si umi na. Ah, ae manaia o le niu lena lea faatoa palasi mai lava i lalo, oa loa aumai loa. Ese le manaia o le taumafa. Ia, manatua foi la le, o le, o le, le oa niu a le Samoa e, na, na pea i luga toli le niu, a, vaeatu faafofoga mai le atunuu. Ia. Ia na o na tā o le pito e tasi foi lele a, le, le pito i tua o le niu Le pito i tua o le niu. Ia na na tā le pito e tasi foi le inu loa. Inu Sao loa ma le lelei. pulu, a, ia uma loa, ia vae Vae lua lua. loa ma le, ia ae sali loa le, sa, o le pito la lena sala ese foi le vae ane le faafofoga mai le atunuu. Toe sali, lana. toe sali ala. Lena e sali, o, masani ala, ia a o le tele ala o le taimi nei, ia o le lima matua vae ane faafofoga mai le atunuu. Aua e paia le tulaga lea lau susuga Tasesa. Ia, aua e masani ai lava le aufaifaatoaga. Ia, Ah, oi. Kama foi lele ae e ese la le, le le fiafia o, o le toeaina i le ituaiga sikaili lea fai e tatou. Ah, aua e fai mai le mau a toeaina i aso ia, aua e, e tele ana fue ai matou e le matou tama i aso ia. A matou o nei matou te fai popo, oi, e alu atu si matou tama, ola si matou aiga niu. E pe na o le toalua pe toatolu tagata ia e ala se, a, ia a o le faiga la lena, e ta'e lava le pito i tua o le niu, ia ta'e lea i silua lea ma le pulu ma ai, a. Yeah. Ae oi mai tala si o matou tamai, aua ne i toe faia le, aua ne i toe o'a uma na tolu i lalo, o'a lelei le pulu o le niu aveese. Ae toe fai mai le mau a si o matou tama, fai mai, e nini'i ai fua o le niu. Oh. Ioe. O le mau lena nai toeaiina i le vaega lea o lou nofo ma fisi le, le a foi nei le pito i tua o le niu i le naifi. Ona e tago lea ta'e ma le pulu e nini'i ai fua o le niu. O le mea la lena e tele ai na fasi ai matou i si matou tamai ua uma ona fai atu. A tou fia inu niu, toli lelei i lalo, o'a ese le pulu, ta'e lelei le niu. A uma, fufi lelei i lalo le pulu, aua le faataliaga tulou. Atonu foi o la e mau ai nisi foi o le mamalu o le tatou atunuu o lo o maimoa mai. A o le mau lena, o le fisi o le, o le pulu foi lele la e pipii i le niu, e fua ninii ai le niu pe a oo i le tuputupu ae. Ah. E i ai la, e le foi la e talatalanoa i le vaega le faatalofa atu i le tuafafine Aluaiva le mafuta mai, le sea Tufue. Ae e i ai foi le isi mau na ou ola mai a o faalogo i ai foi lele i a tatou matua, le mea lea o le pei o le vi, lau vi ma le lau mago pe a susunu foi lele vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Fai mai la e oona ai le, le vi ma le, ma le, ma le, ma le, Ona ai ma le, ma le fua o le mago. Fua o le mago. Ah, pe a, ai o le asu lea alu ae i luga ma toe alu agai i le, le vi ma le a, ma le, ma le, ma, po o le mago Po o le lea. mago, ah. Fai mai e oona ai fua o le, o le, o le mago po o le vi. Po o le vi. Ia, nai talitonuga nei o tatou tagata, a. Nei tatou Ia, o tuaa. tama, Ioe. tama matutua la ia, ia, Ioe. lea e, Sao lelei. Ese le fa, e le i faaaogaina ni mea o ni tapasā ia mea sa o fetu lava sa Sao faaaoga e le lelei ia. aufaifaiva. E au mo mea o metotia e saili ai mo e o e tuli, e tutuli. E tutuli, ah. Ah, loa uma nai mea faapena ma, ia o tatou. E Ia. e fia telefoni, e tu, kuko, kuko, e sa eu, sa eu, ah. Ua lau, lau foi ua, ua active le Google Map ia tatou. Ioe, Ah. sole. A o lou tago e ka le malae vaalele faasino mea, turn left, Ioe. turn right. Sao, sao le turn kolosi. Yeah, Ah, turn ma le soifua. left. O inga whake kū mai kō le whakoa ai. Ai, ai kau ai loa. Mai, mai musika, Ia. mai le Ai polokalame foi sina tatou musika. polokalame. Ia, te liu mai sina tatou wha tatou tautua. Thank. Mo ita. Nai musika lea ua uli, ia, whaanofi filemu foi le tātou atunuu mai tiute faaauau ma galuega, ia, e toe taimi ma e toe itula o lenei aso o lo o totoe le Aso Tofi, aso 26, ia e le o toe umi ae uma foi le masina latou ia, vave tele aso o le tausaga lea e faagasolo. Ia, Tavita, lea sa ou matau atu i le ta video lea sa faamaimoe foi le tatou atunuu, mo le koko, faamiliga koko mai Talomua ia ua uma atu. Sao, a. Ola mo le, ia, tele lava o Talomua ia sa una'i atu ai faamiliga o koko Samoa. Ah. Tufa ai le koko toto mo le aufaifaatoaga. Ioe, mo le au, pau lava le mea lea faapea alu e lesitala muamua. Ah. Ia na maua lea na agavaa la e le alu atu ai le koko e toto. O fai la lau tala, o le maketi o le koko, le alu i fafo. Tele la tagata ia le fai a latou maketi foi le ave latou koko e toto ave agai i fafo. Ia, a o lea la i ai foi le nofoaga lea a tatou i nei, aemaise le tatou fale suesue lea faasaienisi le SROS, latou foi auaunaga. E sau silafia agai i le vaega lea o le koko lea agai ai, pei lava lea tau fai sukalaki Samoa, a. Ia, ia, sao lelei lau saunoaga lau susuga Tasesa, aua e pei foi ona silafia e le atunuu o le tausaga lenei lea na faalauiloa ai se tasi o a foi nei o auaunaga ua ausia e le fale sukalati foi lea le susuga ia Wilson, ia le auaunaga le Wilex, lea ua i ai le latou le lata, le lata, ua i ai le latou product fou lea e tutusa ma le a foi nei sukalati foi lele e tele lava na omai ma tatou mai Niu Sila, o le Peanut slab. Peanut slab. O le peanut slab la na mai tatou i Niu Sila. O lea foi ua i ai le auaunaga a le vaega lea le Wilex, ua latou fausia ai foi le peanut slab Samoa, e fausia lava i le koko a Samoa ma le pinati ia a Samoa lava ia. Lea sa tatalaina i le amataga o lenei tausaga. Ae o le aso a taeao, o le a tufatufaina ai faailoga o i latou o le aufaifaatoaga koko, na maua le avanoa e faapena ona ave ai le latou talosaga ma talia ai le latou talosaga i le fale suesue faasaienisi le SROS, ia i le polokalame la lea o le suesue le koko o le eseesega, ia ma le taumafai e gaosia ai nai oloa i totonu o le tatou atunuu e pei foi la o le sukalati, ia ma le tele o nisi oloa e mafai ona gaosia i le tatou koko lea a tatou. O le aso la taeao lea o le a faapena ona tufatufaina ai tusi pasi, ia ma nai meaalofa mai le vaega o saienisi a le atunuu. O lea e tau faalogo atu e maua ia le loukoko, e maua ia uilipaelo, ia ma vaega uma faapena mo le faaleleia atili lava o atinae o le koko i totonu o le atunuu. Ae o le faamoemoe lenei lau Susuga Tasesa, na maua ai le avanoa e te faatumu ai le form, ia ma maua ai foi le avanoa e faapena ona avatu ai ia le koko foi o si matou aiga i le faamoemoe lea le aso a taeao. E lua ia taga pepa koko magu, a ia ova a ia maua le 50 kilo. 50 kilo? Ia 50 kilo le tele o au taga pepa koko ia e lua. Ia ona avatu lea e fai ai suesuega ma faatinoina ai ia le latou foi galuega fai o le o le o le tapenaina o le sukalati. Ae i le faamoemoe nei a le vaega o le SROS, e le i agavaa ai ia le aufaitoaga koko tetele foi ia. Oh, mo vaega Ia, tau na o ua vaega amata, foi ia tau amatamata. Ia ma nai tagata foi ia e taitoatasi lea e amata ona atinae ia le koko. E pei o i latou na lea sa agai tonu ai le polokalame lea le faasaienisi. A o tatou ia i latou ua loa le tautua ma loga foi i le tulaga o le atinae o le koko, ia, ua le, e le i oo i ai ia le auaunaga a le vaega o le faasaienisi, ona e i ai le talitonuga, fai mai latou, o la ua iloa, ua iloa foi ma loga foi le tautua, aemaise foi o la ua tele ina maua le oloa ia ma maketi auina atu i fafo. Ia o nai vaega ia tau amatamata la lea i matou, ia lea la na agavaa ai loa i le faamoemoe lea lea e faatinoina i le aso a taeao. Ia e pei o le isi na itu taua, ia o le amanaia foi o nai tautua tau amatamata ina ia uunaia ai pea ia le tagata faifaatoaga e fai lana atinae. Aua o le mea moni li lau susuga alii Tasesa, o le laau lenei o le koko, e uma atu lava le isi augatupulaga, sau le isi augatupulaga, o la e fua lava lau koko. E koko lava e tasi. I le koko lava e tasi. Oi sole. Pe a fua la i ai. A faapea o lea ua koko nei le koko lea, o lea ua ola, ia e uma atu lava le tuaa na totoina le koko. Toe tupu mai foi le isi augatupulaga, a la e ola le koko lea, o la e fua. pe afai na e lelei le tausiaina ma teu i taimi uma. O le a le, o le a la le ituaiga teu e teu ai le koko? O le Pe teu ai le koko foi lele ina ia tumau lona fua lelei. Ua i ai Sao koko lelei. foi, matuai tau fuifui a po o tavai le esi foi lele fua foi lele ua putuputu a a. Moni lava. O le, o le, o le a foi nei o le teuina la e na aumai i le fesoasoani a le Ofisa o Faatoaga. Aua e oo loa ina tele le koko ma tupu olaola, masalo e silafia e le tatou atunuu, e matua, e tele la ina maua ai le koko foi lele e le leva lava na fua mai. E oo atu i le taimi ua amata ona pula e te avatu ua, ua uli atoa. Ua uliuli atoa ia le tino o le koko. O le teuina la, o le fesoasoani a le Ofisa o Faatoaga, e te nofo ai po o le a lou manumanu foi lele, le tele o lala ia o le koko. E tipi ese lava lala ia o le koko ina ia faasao le, le la foi lea. Ia sao le, aua e tele loa le laau ma tupu tele. Maluia. Maluia loa. O le tele la o lala ma fua o le koko lea o le a fua i totonu, e le oo i ai le la. E manaomia le la e le koko. Ioe, e manaomia le la e le koko. E matuai teu ese lava le tele o lala a ia a sao lava lala e te iloa, ia, ia fua ane o la e sao i ai le la i totonu. O le la la lena e fesoasoani ai loa la e faatupu, e le gata la o le taufuifui, ae oo atu lava i le taimi e pula ai, o la lava e lelei lona fua lea e le i lavea i se faamai, ia pe lavea foi i le tama lena e le i leva lava ona vaai atu o fua toe vaai atu ua toe uliuli mai. Sao la, ua vaai e tula, ua vaai e tulaga le koko na faapena a. Ai, o taimi o laitiiti sa ou iloa e i ai e lua koko. O le koko Samoa lea pei e fua ninii ona fua a, ma le koko la lea Solomona. E oona la, e au tatou iloa koko Solomona e matua faasuka foi lele ona e oona. Oona, a. Ia, o lenei la taimi, ia, ua tele lava ma le koko foi lea, ia, faafeusuai lea aumai o i le tatou ofisa o faatoaga. I koko lava ia e lua. I koko lava ia e lua. Ia, lea la ua, ua tele ai lava ma, ma, ma le ituaiga koko eseese lea ua i ai i le taimi lenei. A o le a lava e tele lava le tatou koko lena Samoa ma le koko Solomona. O le isi foi faafitauli o le koko, a oo foi lea ina sosolo ai le limu foi lea tulou, ia, e sosolo atu lava ma e vaai atu lava ua pe ane ai lava. Pe a faapea e aafia la i le limu lena e i ai lava le limu leaga lena tulou e vave ai ae faaletonu ai le laau. Ia o lona, o lona fofo foi la lena, o le matuai keu ese lava o le lala ia matuai faasusulu ai le la, aua o le isi la lena mea e mafua foi ona sosolo le limu, o le, o le le susulu i ai o le la i le lala koko. Aua e manatua e putuputu lona lau, e putuputu ona lala. Ia, e tele ai nai na tupu i luga foi lele ma le sao ai se la i totonu. A o le taua la lena, e teu po o le a lou vaai atu i le tele o lala ua aveese, a ia sao lava le la foi lele i totonu ina ia mau. O la la ua ou, ua ou talitonuina ma ou, e i ai nai koko ua leva, masalo po o le taimi o faatoaga foi ia sa faaaoga ai fanua ia le Uesitete i Falelauniu. Falelauniu. E i ai la nai koko na sa faatoa le fanua lea o vaai atu lava ua leva lava na i ai. Matua atu ua leva na i ai. Matua atu la la e maua ai la le tama la lena, ua matua ola lau tele i luga o le koko. Ia ua maua lava la i le mea lena e oo loa ina fua, e le i leva lava vaai atu ua uli. Ae ina ua uma nei na teu i le teuga lea na aumai e le Ofisa o Faatoaga, soli, ua matua taufuifui lava. Ae ke iloa la, a oo ina fua la tama kekele ia, e toeitiiti foi faatolu i ai le uilipaelo. Le uilipaelo? Le uilipaelo lea tele, pe a oo nei ina fua ma pula. E mo'i ai tama fou i koko fou ia faatoa toto, e le maua le koko lea ua leva ona ola. I lata ia tilotilo i ai i lenei taimi aua o la ua feoloolo nai koko ua leva ona toto, a le i leva tele ona toto, ia ma koko la ia ua leva ona o atu lava o i ai i totonu o le fanua lea. A oo lava ina fua sole, e matuai fiu e tau. E pau lava le vaega foi lele ona o le maualuga foi lele i luga o le o fua o le koko, ia ae matua fiu lava e tau. E pei o le isi lena vaega. Ia ae o lenei taimi, o lea lava e tele le fuata koko o le tatou atunuu alii Tasesa. Lea foi o lo o ua pau foi i lalo le tau o le koko malu. Ia, o le vaiaso lea na se i vae atu nei, na aumai le matou fale e faatau matou koko i le maketi. Faatau la ato koko foi ato koko maka. Ah. Ia. Tama le tai $30 le ato koko. Ai sau ma le pau. Le sau ma le pau. Ah. Ia. O le mea la ua tupu. Ua Lala le tau o le $30. $30. Ah. Ia, a e fua la i koko e totonu o le ato koko lea toi e maua le 10 ma ona tupu. Ma le 15, 16. Titi a 20 koko ma le pau o le totonu o le atu. Sau sila ta i le vaega lea, i le aofa'i la lea o koko, a faapea la e faapau, e fia ni koko malu e maua i le 30 koko lea? A faapea e faapau ia koko ia, ou te iloa e maua lava le 4 pe 5 koko malu. Oh, okay. Tusa e fai asi, a, e fai e mo'i a e avatu foi toe faapau. Ia ae e square. Square atu le kama le faatau ma le pau a o le koko maka sao lava. Sole. Ioe. Le ala na fai lau tala, o le tala le faamatalaga a le isi faatau koko le sa ou agai i le maketi ma ou sili ai le atau o le ato koko la le ma pau le le a. Na ou sili atu, ma te fia ni koko la malu e maua pe a ta faatau mai mo le 10. A lea la faatoa iloa le tagata o le fai le faatoaga koko, o lona uiga, o le ula lea. E le sana faatoaga koko, koko faatau mai Faatau mai le isi kaka a. Ia, 10, maua se, mai maua le 10 koko i vaavaai la i ai. Matuai tele lava latou koko o le mea la ua i le maketi. Tele le tatou koko mata la ua i le maketi i le taimi lenei. Ia ma ua, ua o le tele foi, ia o le pau foi lena i lalo o le tau o le koko Samoa. Ia mo lona uiga la, tatou ia e maimoa mai tatou e atunuu i fafo, ia vaai tagata o tatou aiga lea la a toe malaga atu, o le fai ai, ona ua pau le koko Samoa koe tele i ina ia outou. Ah. Fai sau mai se oso. Se oso. Peanut slap ma matou, ae koko slap at ma. Koko slap at ia matou. Koko slap atu ina ae peanut slap mai. Peanut slap mai outou. Ia, na, o le tulaga na le foi lele le maketi, le foi maketi. E manaia o le fatu nai vaega ia e o i ai le aufaifaatoaga lea tau atinae ma tau amata. Moni. Ia, ave i ai foi le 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 tau la le taga koko la lea e tasi lea sa faapea pe 5 kilo a. 50 kilo pe 5 50 kilo i le taga, taga koko le tasi. Matala a fua le a le tau e ono maua ai. Ia, aua e eseese lava ia, ia, ia foi nei ia tagata e fua i ai le koko alii ma latou tau lau susuga, ae talu ona tapena le matou koko e le i fuaina lava. Tele ai na faamago ia ma faapau ma, ma faatau koko malu. Aua e, o lea ta te tau faalogologo atu foi i nisi o le au faifaatoaga koko ma i latou o lo o kiliviina le koko o le motu tele i Salafai, e pei lava e pe $7 ea pe fia i le kilo e tasi. Ia, e le o mailoa i ai le, le tau sao o le kilo lea e faatau ai. Ia, ae pei o le, o, o le auaunaga lea a le vaega a le SROS, o lea na latou moomia lava le 50 kilo. A latou lava e aumai e 50, e lua taga pepa tai 50 kilo, ia ona aumai lea e fai le asiasiga ma fai le latou process. Ia lea la e tufa i le aso a taeao ia latou faailoga, ia ma faalauiloa ai foi ia nisi o latou oloa lea na tapenaina i koko ia na tufaina atu i latou na talia talosaga. Leaga e i ai le faalauiloa lea sa fai i le Ofisa o Faatoaga lea sa e agai i ai i le maketi, a. O lea na ou vaai atu e i ai le lotion e fai le le koko. E fai le koko. Le koko Samoa, a. O sole. O le vaega lava lea a le a le a SROS. Ia, o le vaega lea faasaienisi. Faasaienisi. Ia, a fua la i ai, a fua la i ai lau susuga Tasesa, e le gata la o le koko foi lea e fai ai le le tatou sukalati. Ia, a lea foi ua tapena ai ia le tatou lotion. Ah, tatou te le o iloa foi, pe te oo mai foi tapena ai se tatou fasimoli, se i tulou le fofoga le tatou. Ia, po o le a foi nisi oloa e mafai ona tapenaina, ia e le vaega o faasaienisi a le atunuu le SROS. Ia mai lava le tatou koko, a fua la i ai, taitaina lava tatou faatoaga koko. Pe a faapea e fai ae alu i tua tatou oloa nei. Le ua mafaufau foi le, ioe, aua e tatau la na e tatau ona fai, aua o le mafuaaga ma le auga e lelei ona fai a tatou, gaosi a tatou oloa nei, mo maketi atu i fafo e ese mai foi i isi oloa a isi atunuu. E ma, a manatua la a lelei le tatou faataitaiga o le tatou lotion la lea e fai Coke Samoa, oh, o le a enaena uma ai lava papalagi ia i fafo. Oh. Vaai la i ai, Ai, se a latou lea omai e fia omai nei e fia egaega. Ioe. Ah, Ia, ke, ke kau le malaga mai nei ke kau egaega ai. Lea la lako le lotion faaegaega. E, e manu koko Solomona atu ai lava, ia. E atunuu me le manaia o le lotion, a faapea foi la le fasimoli taele fai le Coke Samoa le lo pe enaena a. E taele atu lava lea. Vai e le taumafaina, vae atu foi le Coke Samoa, vae atu lava ena, ena foi le lea. E ese foi la, o le manogi. Manogi. Manatua foi le Coke Samoa, e le mafai ona nana le manogi Sao lelei, sao lelei lau tala. Ia, a o le sili lea fesili mai nisi o le vaega lea le au tatou au maimoa lea, pe lelei sau faapau Coke Samoa. Ia, e feololo lava e le lelei tele. Aua o le isi na itu alii lau susuga Tasesa. Ese foi le manaia o lenei atinae. So le ae a oo foi le taimi e faapau ai a. O Pau lava le mea alii Tasesa, ka ilo ai se auau o Savaii. A o le auau koko lava la lea Upolu lea ua fai atu ai. Ae le o le valaau A ua uaua la. E, o si ou au. E le o se auau o si ou au. E uma atu ai ngā kanga lenei mea o le auauga o le koko. A, atonu o la e ioe mai nai loo matutua. E uma le ituaiga faakafa, faakifa, o le ituaiga saofai e te saofai ai, e fiu e auau. A. Ia manatua foi la, e te auau, e auau, e, Ioe. Le feula lea o le pau koko foi le vaeatu faafofoga mai le atunuu foi le. Aua a ta auga fai mea augata, le umana auau alu loa i totonu o le tanoa. Ae e olua la ma le ituaiga tama foi lele alii Tasesa. O le auau aga le koko lapoa ae a ou le koko kama ugiugi foi ua au ka ma le oomi a faaguki foi. Aua o le faapau koko la ua ou vaai ai i lou tinā ma le tinā o lou tinā. A sa eu sa eu i luga le apa faapau aua e pei o tapuni o o kalone whawhā foi a. Tama le oti mai a. Oti mai ia na te faapau sa eu sa eu sa eu. Na uma loa le ta te vaai atu e le le laau faapau koko foi lele a. E ua ua eu atu agai o ia le isi faapu ia koko i ua vela e eu i autafa e sa eu pito mai faaputuputu. Ia o tama la e faaputu mai o tama ia ua fai mai lona matua ua vela lelei. A ia na tuu mai laia lea. Aua o le fa e i ai le faapau koko a le isi loomatua. E faapau a ma auau e fa e auau foi lana tuu lea le faakoko e aveese mai le Le pau koko foi lele ae ae tolo manaia la tama na na luluu mai lava ma tui loa. Sao lelei. Ia a o le kuiga foi oka. O le faiga la o le aua e mea nei o tagata foi e faapau koko malu e faatau, e faapau nei, auau loa lea. Auau uma, a faapea la e auau atu o la e i ai le koko ua vela, ona tuuese lea o le koko vela, ia ae auau uma lava le faapauga nei. A faapea e tumu le tigipusa lea na na le faapau lava ma aumai, e auau lava seiloga e umauma, faatoa faasolo loa lea ona faavela ma ma aumai e kui. Ae i ai le toeaina ua galo ia te au le suafa o le tama lea sa matou feloai i le open days a le vaega lea a le Iunivesite Aoao o le Pasefika, na ia faamatalaina ia te au ua i ai lana masini e faapau ai le koko ma auau ai le koko. O lana masini la, e auau ai le koko, e faataavalevale foi lea, ae feula la e faaaoga mo mea o uili lapopoa tetele foi ia, le e taavili, a, e taavili la le koko i totonu o le mea pei se paelo talatala, ae faaaoga la le ili lena na te tapilia, o le pau ese ai le mo le mea o le o le pau o le koko. Manatua e vela o le pau o le koko e faigofie ona alu ese le alu ese le pau. Ae o le a ou toe taumafai e sue se avanoa o le tama lea, maua se avanoa i luga o le tatou polokalame i se aso, na te toe faamatalaina ai ana masini ia ua uma ona ia tapena. O le tama lea e fai si tele o lana tona, lana toaga koko, alu atu ai i Tafaigata, latalata ai i uta ane o le afioaga o Malie. Olo. Ma ua fai loa foi le tama lea ua leva le ma talanoa, ua ova ma le 20 tausaga talu ona fai lana atinae koko. I le taimi lenei, aua o le tausaga lenei na ma feiloai ai na ma talatalanoa ai ma le tama, o ia sa avea ia le tulaga o mataupu foi lea laau toto tau faatoaga i le Iunivesite o le Pasefika. Ua litaea la, ia a la e na valaaulia o ia i le aso lea o le faamoemoe o le Iunivesite a le Pasefika sa matou feiloai ai. Ia ma ia toe faamatalaina lea te au ia le tulaga lea ua i ai foi ia lana ia foi auaunaga ma lana pisinisi. E ou te manatua sa i ai le koko Samoa le Wilex a o i ai le fale lea e le i faatamaia i le afi. Ia i Motaa. Sa i Motaa a. Sa i ai la lana koko Samoa lea e vili. Sa lau foi lea i le tatou atunuu, ia ae le i, tulou lava foi, e le i tofo lelei i le atunuu ona e manaomia, ona e leai se penu koko. Ua matua malu pei se pauta foi lele, a. Ua leai se penu. Ua leai se, ua leai se penu koko. O le tatou Samoa, Tatou e manogi lava le. Koiga mai lulu le kipoki, lulu le kipoki. A lea matua lamulamu lelei lava. Matua lamulamu lava. A le mea la lea e pei o le koko la lea, lea na faaaoga le sukalati. A ou te iloa foi la le mea masini faapau koko lea, ua ou mafaufau ai lava i le toeaina fagota le nuu lea i tua i o. I masini ia. Ia. E mai na ona apa le toeaina ma o atu e fai le TV. Ia. Na ma o atu ma si ou uso e fai le TV. Ae fai mai le toeaina, e lau, e lau ta o fagota la lea i e matatolu la. A o le fale la le toeaina, e i autafa le falesa. Ok. Ia, auala tele loa, ia a o le sami loa. Fai mai la tala toeaina. O lau tao la lea e, e te le alu fagota. Fai mai ua pala lou paopao, le paopao la, e tu mai luma le fale talimalo le aiga. E tua mai la ua amata na leaga foi. Ua pala lou paopao, ai tusa ua le toe fagota foi lele, e le iloa fagota. Ai ua pala lou paopao, a o le paopao o lona uso a. Pala lou paopao, a o le tao la lea sa ma ua kati mai Amerika la. A e fanga koa ia alu a sue le i'a koe sau a ku mai ngā kai ole ua alu au mai. Faapea ai. E se ua ia. E ta mafaufau ai la mea faapau koko e. Toeitiiti faapea vili, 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 sau ua malu. Ia, e faapena ia aga nai toeaiina alii Tasesa. Ua ou manatua ai la le tala a le isi toeaina lea sa matou feiloai foi, a o matou talatalanoa ai, talu ai nei lava i le taina o le palolo. Sa matou talanoa la ma le tama lea ina ua fesili mai ia te au mai, Alii lau susuga, aua na e te galue i le vaega e o e saili tala fou, o le a se tala ua isi alo lea o Falealili lea sa maumau lona soifua i le taina o le palolo? Fai atu, Ia, o le taimi nei la lava e le i maua le tino o lea foi alo o le afioaga. Ia, ma o lea e faamoemoe masalo po o le Aso Toonai. A o le vaiaso la lea o le Aso Toonai e faatautai ai sauniga o le alo lea i luga o le sami. Ae te i lea ua fai mai le tama lea i te au, o le a sou iloa? Lona uiga o le tamaitiiti e le i iloa aau, po o le mea e le i ago i ai le aualii ia na o le vaa. Ia, e leai se tala tele o faamatalaina ai le itu, pau le mea ua faateia i le misi o le atalii. Ae fai mai loa ma le tala a le tata ia mai, ke iloa oe alii a o aso ia o matou fagogota ma lou tama. Fai atu, mai, e omai uma lava le amata o fagogota tietie uma i paopao i tai. Fai atu, oh, mai, fai atu, a omai lava mai, kau ke o, oso mai luga o le paopao, fai atu, leai, o au atu le lau au au atu ai kulikuli atu au kou koe maua atu au kou i luga o le sami. O le aau alii. O le aau se o le kakaga alu i kaua. O le oli peka alii ia. Sa o le tala le tagata le matou matou ekalesia le na fai. Mai o le aau alii a Tiger Woods. E le aau Tiger Woods. O le kapolo. Ia lelei, ua ta ua oo mai taimi e faamuta ai le auaunaga mai Samoa, ia manatu foi Tavita, ia sa maua se tatou mafutaga foi ma le atunuu, faamalulu foi le tatou atunuu pe afai ua le tautamalii se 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 upu foi ma se tala i le auaunaga, ia matua atu i ina le galuega e malu ai foi, ia magalo ai foi se se auaunaga le tautamalii i le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia, a o se tautua na mai Samoa i lenei aso, nai tala ma mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, le aotelega, o lo o manuia Samoa i lenei aso tofi. Tatalo lava foi ia tatou toe feiloai i le aso Gafua o le vaiaso Asau. Ia, manuia foi le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. A Tavita? Ia, faamalo atu foi i le tatou atunuu i lenei vaega o le aso, faafetai foi le mafuta faafofoga mai. Ia, manuia foi le tatou tapena atu i le faaiuga o lenei vaiaso, ia maua se weekend fiafia ma le manuia i le agalelei ma le alofa o le tatou Atua. Ia, taupule ola foi le Alii, tatou toe feiloai foi i le tatou tautua masani, ia, i le vaiaso fou. A o lenei vaega o le afiafi, manuteleina ia polokalame ma tiute, ia, o totoe si o tatou atunuu. Ia, e faafetai foi ma faamalo ia i latou uma lava paaga le tatou tautua mai Samoa, ia le mafuta mai luga o upega tafailagi, ia i lenei aso, ia, faamanuia le Atua i toega o le fuafuaga o le a i ai. O le e melimeli mai le isi vaega o fou, le fai mai fia maua sa ta masini faapena e faapau ai, ia, aua te popole. Ioe, O le aua le a popole. fau, e oo atu le aso Gafua ua uma ona fau le masini. Ah, Leai, o lea ua ou polomisi atu. Masalo isi, a maua se avanoa o le tama lea, sau lea e faamatala atu lana masini lea i luga o le tatou polokalame. I te i ua faapea le tatou atunuu ua olegia i luga o le tatou polokalame. Ae leai, o le tala lea a le tama lea i le maua foi talanoaga. Ioe. Ae aua le popole, a faapea e te i sau le toeaina e faamatala sau masini, lea la ou tago e kope le lagaga atu o sau masini pe a sau le toeaina. Ioe. Ia aua o au ia ou te suisuia e au ia le masini. E suisui au le masini, aua a faapea faapea mai le masini e te finagalo le masini. Ia na o le mo kaliota le mea fau e au. Ia, se le musika le faamaea ai le tatou tautua i Samoa. Ia, alofagia e le Atua toega lenei aso le tatou atunuu. Faasoifua ia ma ia manuia lenei aso Samoa ia i lau faafofogaaga. E tuna e uana o oe. tasi nei lou faamoemoe, leai se tasi ua sili ole. Nau pea i lou alofa i aso uma o lou nei ola, tatala mai ia alofa. Sili oe ia te au i aso uma o ola, ua na o oe i lou nei faamoemoe. Vaai tua i foliga, te manatua le masaniga. Alofa, alofa faailoa, e le faagaloina, tasi o ia ita. Tumau pea o lou alofa, fai ai se tautinoga, hani ea aua ne i pologa. O lau faasolo le i motusia, lau asoa le i le gaoia, le mafutaga le i motusia. Ia manuia o la saga, manatua pea o folafola, i ai se aso, manatua oe i le tatalo. A ou vaai tua i foliga, te manatua le masaniga. Alofa, alofa faailoa, e le faagaloina, tasi o ia ita. Ave lenei pese ua momoli atu ai ou alofaga ia te oe lau pele. E le mafai ona faagaloina oe. Tasi muemoe oe ia te au. E le mafai ona faagaloina. E tumau lava.